Wa an Abi Barzah ya, Abi Barzah. Hadis nomor 830. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi akhiratin idza arada an yakuma minal majlis. Lamun diuk Rasul itu terus ada nangtung gitu. Sok maca heula zikir, maca heula doa. Nah, ieu sok disebut doa akhir majlis ya. Geus diuk, geus kumpulan gitu. Tapi ingat, doa ieu teh tidak dibaca berjamaah. Ya. Jadi Rasul malah menuju ngariung terus bade ngadeg, nah maca doa ieu. Henteu nginstruksikeun kabehan gitu. Ya. Matak harita saya pernah pengajian terus saya teh maca doa ieu terus ngajakan babarengan gitu bareng jeung jamaah. Aku urang tuh akhiri ku akhir majlis cek saya teh doa akhir majlis. Nah iya ya. Subhanallah Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nah, ketika saya ngajak jamaah untuk baca doa ini di akhir majlis, nah pas turun gitu, lalu aya nu guyon gitu, senior saya itu ngajang cenah make doa eta berjamaah da Rasul mah teu pernah berjamaah ya gitu. Jadi lamun di berjamaahkeun teh bid'ah, da Rasul mah teu berjamaahkeun. Cek saya teh lah tukang udah berjamaah dek munfarid mangga we lah aku roe gitu. Tapi lamun di berjamaahkeun tujuanana tuh supaya semua orang jadi baca bareng. Nah, dari lamun teu diinstruksikeun biasana ilman maca, muslim henteu, encep maca gitu. Tapi mun dikomando heula benernya maca kabehnya. Tapi ingat sekali deui, lamun dibaca berjamaah itu inisiatif saja, inisiatif yang memimpin majelis. Da Rasulullah mah sakali deui teu kantos maca secara jamaah ya. Bisi engke ente anjeun maca doa ieu terus berjamaah aya nu ngeritiknya waler we, mohon Rasul teu kantos maca berjamaah. Cuman lamun di berjamaahkeun eta mah inisiatif saja. Seperti wiridan salat itu kan dijamaahkeun, inisiatif kan eta mah. Da Rasul mah wiridan teh sok munfaridan nyaliran wiridan itu. Ya juga teman-teman kita di Versis itu mun wiridan salat itu kan sorangan caricing ngararepeh gitu. Ngan teuing maca teuing sare teh kitu nya. Mun di NU mah kan wiridan teh tariknya bareng gitu. Eta inisiatif saja supaya teman-teman atau jamaah di belakang itu jadi maca bareng gitu. Sarua ieu ge gitu. Ya, sarua ieu. Aya nu lucu pas aker ceramah terus ngajakan maca doa ieu bareng si ajenganna teh bacaan. Nah, di pas keur wiridan salat repeh gitu. Nah, make repeh. Dina hadisna kitu cenah da wiridan salat mah repeh gitu. Sir. Oh, lamun kitu mah tuh doa sanggeus majelis ya kudu sir, kudu konsisten atuh. Jadi kudu konsisten, tapi ketang lah ulah dibadag-badag nu kitu mah nya, udah dibadag-badag. Nganu jelas mah lamun di akhir majelis ieu doana tah subhanallah wa bihamdika subhanallah Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Eta teh saur Rasul kafaratun bima yakunu fil majlis. Nah, lamun ente maca doa eta jadi kafarat lamun selama duduk itu melakukan dosa. Nah, dosa naon cenah keur diuk ya bisa saja ada dosa punya pikiran-pikiran jelek gitu ya. Ada dosa boga niat jelek gitu tah.
Ada hal-hal yang selama duduk anjeun itu aya keretak goreng, bisa kan? Ilman misal keur ngaji itu kusabab kesal ngajina, engke mah Fauz urang gawean, gitu dina hantena teh misalnya aya karetek gitu. Nah, hal-hal seperti kitu teh kafaratun bakal leungit cenah lamun maca doa majelis tadi. Atau Anda itu lagi kumpul jeung teman-teman, lalu teu kahaja gibah gitu, teu kahaja ngomongkeun batur, itu dinawaituan, eta mah refleks saja gitu. Itu kahaja meureun ngaranna teu kahaja gitu. Tapi urang teh kan sieun eta jadi dosa. Mata macalah doa ini. Ada satu hadis dan menurut saya ini penting pisan dan serem juga gitu ini hadis. Kata Rasul itu ada satu dosa anu dosa eta teh bakal ditimpakeun gitu hukumanana di dunia kene, dan hukumannya itu adalah susahnya Anda mencari kehidupan. Usaha ieu gagal, pokoknya neangan kehidupan teh gagal terus gitu. Aya hiji dosa gitu saur Rasul, anu dosa eta teh di dunia keneh ge bakal blak ditimpakeun kan eta azabna itu, hukumanana itu. Dan hukuman eta teh bentuknya usratun minal ma'isyah, susah dari mencari kehidupan. Naon eta teh dosa naon katanya? Dosa menyakiti teman, dosa menyakiti orang tua. Adal qarib wa adal walad. Jadi menyakiti teman dan menyakiti orang tua. Itu. Kita kemun anjeun boga babaturan sagulung sagalang gitu tah. Jangan sakiti hati dia itu. Sabab dosana itu ditimpakeun di dunia kene engke usahana naon oge ente susah. Itu hadis itu. Ya, matak jeung babaturan mah bebeje kudu silih hampuraan, silih paham karakter. Kan ngaranna apal karakterna. Geus Allahumma mafhum geus geus apal mah ulah sok digede-gede. Ya. Kan saur Allah ge saya ada orang ketiga dari dua orang yang bersahabat. Saya orang keempat dari 3 orang yang bersahabat. Saya orang kelima dari 4 orang yang bersahabat. Jadi lamun ente sasahabatan itu dibarengan itu ku Allah. Ku sabab dibarengan ku Allah ulah ngarasa bungah, berarti orang itu kudu bener-bener ngajaga pertemanan. Dalamun sampai menyakiti teman, gitu. Apalagi menyakiti orang tuanya, apalagi menyakiti orang. Ada azabna itu di dunia kene. Bahaya tuh. Itu hadis itu serem menurut saya, itu hadis serem sekali gitu. Dia hadis serem gitu. Nah, malam itu saya nggak tunduk aja, lelah gitu tubuh itu. Kayak temen itu, lalu ya ngontak lah gitu, dia cerita begini gitu, usaha ini gagal, wah nggak sekarang naon usaha nanti gagal, aku sabab ma'isyah kehidupannya gagal, keluarganya berantakan gitu, cerai gitu. Nah saya itu mikir terus kala cek saya neangan heula eta nah, neangan heula jawabanana. Nah pas di pikiran gitu ingat satu hadis itu. Nah mungkin ya mah beda ya hadisnya cek saya itu riwayat Imam Hakim. Ini hadisnya sahih. Nah itulah kata satu hadis itu. Mungkin kamu punya dosa ke kolot atau kamu punya dosa ke kurba, ke sahabat dekat gitu. Ya. Kayaknya mun ente susah gitu, ente boga masalah neangan kahirupan hese we gitu. 1, minta maaf ke orang tua. 2, babaturan deket ente datangan kabeh.
hampuraan minta maaf bisi aya dosa anu tersengaja gitu ya, bisi aya dosa anu itu bisi ente cari usaha cilok gagal, usaha cireng gagal gitu, usaha baju bekas gagal gitu, jualan cangcut gagal, pokoknya kan naon gagal geus terus ya. Nah berarti aya dua hal tuh, satu menyakiti orang tua atau menyakiti teman. Bisi eta teh azab Allah anu diberikan di dunia eneh ya. Nanti kan maksud saya. Nah itu pun lamun ente keur diuk gitu, keur diuk boga kartek ningali sumi nunutan dina hate hilman, ih itu tiap sare teh nunutan we gitu nya. Geus puguh sumi teh capeun gitu pentingna nya, tapi ku hilman teh dicibir gitu. Dina hatena teh dibuli, dosa ada. Nah hal-hal yang kayak gitu dikafaratan ku doa anu tadi, subhanallah Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nah itu kafarat. Dan hadis ini diriwayatkan oleh Abu Dawud. Nah yang diriwayatkan ku Imam Hakim. Siapa itu Imam Hakim? Bentar saya jelaskan dulu posisi Imam Hakim. Kan kutubus sitah itu hadis itu genap ya, Bukhari, terus Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ahmad. Itu termasuk tuh Imam Hakim itu. Hadis itu 6. Sekali lagi, Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmidzi, Abu Dawud, Nasai, Ahmad. Itu kutubus sitah, ulama ahli hadis. Lalu siapa itu Imam Hakim? Nah, Imam Hakim itu begini, Imam Hakim itu. Saya itu suka sekali. Dia itu menamakan kitabnya itu Mustadrak. Artinya Mustadrak itu dipilih kembali. Maksudnya begini. Kan Imam Bukhari itu ngumpulin hadis sekitar 16.000 hadis. Imam Bukhari itu. Imam Muslim sama sekitar 20 ribuan hadis. Lalu dari 16.000 hadis yang dikumpulkan oleh Imam Bukhari itu, yang dipandang sahih menurut Imam Bukhari adalah sekitar 4.600-an dari 16.000. Itu Imam Bukhari. Nah hadis-hadis yang dibuang oleh Imam Bukhari, ini dibuang nih hadis tuh, artinya tidak dicantumkan di Sahih Bukhari, diambil ke Imam Hakim itu hadis yang dibuang itu tuh, lalu diteliti lagi, ditelitinya dengan metodologi Imam Bukhari lagi. Jadi gini, Imam Bukhari itu satu, hadis itu bisa sahih, satu, pembawa riwayatnya siqah, kredibel, siqah itu kredibel sekali, pantas untuk bicara hadis, jujur, bukan pembohong gitu. Itu siqah. Kedua, si pembawa hadis eta teh kudu bertemu, liqa. Jadi begini, Rasul bertemu dengan Aisyah, Aisyah bertemu dengan misal Abu Darda, Abu Darda bertemu dengan Suja'i, Suja'i bertemu dengan Syafi'i, misal Syafi'i bertemu dengan Bukhari. Itu bertemu semua. Ngerti kan? Jadi Imam Bukhari mah syarat untuk disebut hadis sahih itu kudu liqa, bertemu. Jadi si periwayat hadis itu si A, si B, si C itu kudu hareup-hareup. Teu bisa nonton di medsos unggul. Kudu muwajahah, kudu bertemu wajah. Itu Imam Bukhari. Nah, Imam Muslim enggak begitu. Imam Muslim mah sajaman. Jadi gini Imam Muslim mah. Rasul meriwayatkan ke sahabat. Sahabat itu tidak bertemu dengan Rasul. Sahabat itu bertemu dengan Rasul. Lalu sahabat tuh bilang kasih A. Nah, si A itu bilang kasih B. Nah si B
tidak bertemu dengan si C, ngan si C itu ngadenge cek batur. Contoh, saya itu ngomong loh, dan saya ngomong itu tuh 1 jam didengar oleh orang yang ada di Singaparna, didengar oleh orang yang ada di Indihiyang gitu. Sementara orang yang di Indihiyang sama orang yang di Singaparna itu tidak bertemu dengan saya. Dia hanya bertemu dengan murid saya, bertemu dengan muslim misal. Sementara muslim itu tidak sikoh. Muslim itu lain ahli hadis, lain. Tapi dijadikan rujukan ku Encep sebagai ahli hadis. Cuman Encep tidak bertemu dengan saya. Dia hanya bertemu dengan murid saya, walaupun murid saya bukan ahli hadis. Ngerti kan? Jadi Encep jeung saya itu sajaman deh. Sajaman. Bertemu tidak? Tidak. Nah, itu Imam Muslim. Ai Imam Bukhari mah kudu kumaha? Kudu ketemu Encep teh jeung saya. Ngerti kan bedanya kan? Nah, Imam Ahmad radhiyallahu anhu, hadis-hadis yang dibuang oleh Imam Bukhari, hadis-hadis yang dibuang oleh Imam Muslim diteliti lagi. Diteliti dengan metodologi Bukhari. Cek Imam Ahmad deh. Bener gitu Encep teh teu panggih jeung papaos gitu. Ketika ngariwayatkeun hadis ieu teh diteang deui tah, dipaluruh deui. Ah, salah ya bertemu. Habuskeun di pandang hadis sahih gitu. Ngerti kan? Jadi Imam Ahmad teh kumaha? Menilai hadis terhadap hadis yang dibuang Imam Bukhari dengan metodologi Bukhari kembali. Lahirlah satu kitab, dan saya suka sekali ini kitab itu, Mustadrak Imam Ahmad. Ya, ngan Imam Ahmad mah milarian hadis teh, henteu. Sebab Imam Ahmad mah posisi hadis teh geus aya heula kan, tinggal ditilai gitu. Imam Bukhari mah milarian hadis, jalan ke Irak, lumpang ke Madinah gitu. Imam Bukhari mah curuk-curukan eta teh. Coba kabayang itu kumaha usaha Imam Bukhari itu milarian hadis kan, dia kaversi, dia kayaman, lumpang baheula mah paling banter make kontak. Lalu setelah yakin salat 2 rakaat ya sahih, habuskeun sahih gitu. Imam Bukhari itu setiap dia mau nulis hadis itu salat hajat dulu 2 rakaat. Itu Imam Bukhari radhiyallahu anhu. Kalau mun aya jelema nu ngahina Imam Bukhari kepret terus ya. Imam Bukhari mau bebeakan gitu usaha di sia mah sare. Aya ngahina Imam Bukhari. Aduh, luar biasa itu. Ada biografinya tuh Imam Bukhari itu. Di saya tuh ada bukunya gitu, biografi Imam Bukhari. Mewek dah maca biografi Imam Bukhari. Waduh. Ya dia geus miskin, beak bekal, coba we jelema nu aya di perjalanan keur beak bekal kumaha itu. Encep pepespaan beak bekal. Kan ripuh itu. Ya, ripuh. Imam Bukhari mah encep mah eta pepespaan ka Aceh Kario tujuan kecuali ya hura-hura. Kerstres cenapa eta mah nyakeun lah gitu da geus ieu eta mah. Imam Bukhari mah tujuannya kumaha? Nyari hadis. Tapi anu kudu ku saya sampaikan, saya suka kagum ke beliau itu ya orang nu di perjalanan lah gitu. Saya ge pernah kan perjalanan beak ongkos gitu. Baheula sarua pernah juga Encep itu saya lumpang tuh di Cipatuja sampai ke Jogja itu. Lumpang itu mau laut saya tuh lumpang gitu. Beak bekal tuh ripuh tuh beteung kerebak gitunya. Mending mun kerebak eta geus manggil teh kurupuk ripuh. Coba Imam Bukhari kabayang ku saya gitu kan,
dia datang ke Yaman, dia datang ke Persia, itu ingin memastikan bahwa hadis itu valid, sahih. Luar biasa itu. Nah, hal yang seperti itu, sekali lagi, hal yang seperti itu dilakukan kembali oleh Imam Hakim. Ya, dilakukan kembali oleh Imam Hakim. Mata para ulama ahlus sunnah wal jamaah memandang riwayat Imam Hakim sahih. Sekalipun Imam Hakim tidak masuk kategori kutubus sittah, karena metodologi yang dipakai oleh Imam Hakim itu ya begitulah. Ya. Itu saya abad berapa ya? Abad 2 Hijriah. Coba. Abad 2 Hijriah. Duh. Saya peting itu sampai subuh, meren sampai setengah 4 lah. Saya sampai setengah 4 itu. Peting itu. Baca itu biografinya Mama Kudang. Mama Kudangnya tetap Kudang. Tetap gedung sebelah. Mama Kudang itu gurunya ulama-ulama Sunda. Orang Sunda itu guru-gurunya itu Mama Kudang. 1900-an lah. Dan Mama Kudang itu usianya panjang sekali, 125 tahun usia beliau, panjang sekali. Saya itu apa ya, baca buku itu aneh gitu. Karena di metodologinya itu, metodologi penulisan bukunya itu ngandalkeun dukun gitu. Jadi aya dukun jin sina ngomong ngalap, jin diundang heula datang ka Hilman lalu ngomong ditulis. Aduh betul era we tuh ku Imam Hakim. Imam Hakim abad sabaraha itu? Abad 2. Iya. Abad 2 hiji zaman internet gitu ya. Masih ngandalkeun hal gaib gitu. Matak di jero nanti rada aneh oge. Contoh misal, Mama Kudang melarang Ka Hajat Mustafa untuk melawan Belanda. Anu dilawan Belanda dilarang ku Mama Kudang malin Belanda betul Jepang. Hari kerjaan Belanda mah sama aja ngelawan. Mama Kudang penjara, Ka Hajat Mustafa oge di penjara. Tapi lamun ke zaman Jepang baru Ka Hajat Mustafa dilarang untuk melawan Jepang. Itu oleh Mama Kudang itu dilarang. Pas di buku itu dilarang untuk melawan Hindia Belanda. Cuman Ka Hajat itu tidak taat ke Mama Kudang. Ini saya telu eta jigana salah ngetik meureun atawa dukunna salah ngomong gitu. Aduh. Aya gitunya zaman ayeuna nu metodologina pakai hal-hal yang gaib kayak gitu. Allahu alam ketang ya, gitu allahu alam. Tapi saya belum klarifikasi juga, saya belum ngomong juga sama penulisnya itu. Cuman memang beliau di depannya itu sudah menulis dengan apa di metodologi penelitian itu dia nulis aja apa adanya gitu. Pakai metodologi pendukung hal-hal yang mistik, bertanya kepada ahli ilmu gaib gitu. Dia bertanya itu malu itu. Muncek saya itu malu ku Imam Hakim. Manusia abad 3 abad bahula gitu. Waduh. Abad 3 Hijri gitu sangat. Kata kalau anjeun rek nulis buku sejarah itu ya kudu valid lah, datang ke anu, kudu mutawatir gitu ya. Enggak banyak ngarang bebas tuh. Ulah ngarang menurut ngarang bebas, ulah nulis sejarah. Jika saya novel gitu. Tah eta mengalamun karena dah itu siapa tuh? Imam Hakim. Terus Wani bin Umar radhiyallahu anhuma. Itu mah hadisnya hasan. Hari hasan itu apa? Baik. Baik pengertian di sana itu kebanyakan. Lamun aya hadis hasan itu pengertian baik itu baik secara isi. Bukan baik secara sanad. Baik secara isinya. Isinya mah halus ya. Tidak pernah atau jarang Rasul itu lamun duduk teu ngadoa heula cenah.
Karena sepanjang pisan ieu doa teh. Allahumma qsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina maksiatika wa min ta'atika wa ma tuballighuna bihi jannataka. Yakinlah ente pasti harorea maca doa ieu mah panjang teuing gitu. Misalnya tadi nu enteng subhanallah Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Saya itu setuju saja kalau ada orang yang bilang begini, kalau sudah tahu sesuatu itu diamalkan gitu. Ilmu anu manfaat itu ilmu nu apal terus diamalkan. Tapi diamalkan dirinya itu aya pilihan dong gitu. Jika ente misal apa ya doa akhir majelis itu subhanallah Allahumma wa bihamdika nya. Lalu apa ya doa ieu nu panjangnya ya? Kira-kira milih nu mana ente? Nu pendek lin, berarti nu panjang tadi diamalkeun nya. Henteu dora kamu moal kan aya pilihan nu pendek. Jadi lamun aya nu ngomong sok abe ilmu teh cenah kudu diamalkeun ngalah berkah dina ilmuna. Ku saya mah dibaler, saya mah dijawab, teu kabeh oge kudu diamalkeun. Asal aya pilihan nu lebih ringan lah amalkanlah itu. Aya ngamalkeun doa ieu mending ngapalkeun lagu Seleng cenah cek hilman. Kan ieu mah panjang gitu tah. Lagu Seleng yang halal saja gitu halal ya kan panjang teh gitu doa nantinya saya di ngapalkeun nanti selalu tadi we amalkeun kurang mah subhanallah wa Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu macam apa eta apal hadis nu hiji deui nya bae eta dingelakeun we da panjang teuing sarua wae kan. Jika kamari doa apa mau tidur gitu kan Allahumma wa bismika kemudian Allahumma inni aslamtu wajhi ilaika wa wajjahtu dhahri ilaika fawwadtu amri ilaika la malja wa la manja minka illa ilaika raghbatan wa rahbatan minka illa ilaika Allahumma inni amantu bi kitabikal ladzi anzalta wa nabiyyikal ladzi arsalta. Itu kan ada pilihan-pilihan ya. Terus an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi ma min qaumin yaqumuna min majlisin wala yadhkuruna Allah ta'ala iman nu kamarinya hadis nu kamari. Jadi lamun ente cenah duduk terus teu inget ka Allah maka anjeun itu dihitung seperti jifati khimarin. Kumaha jifado bangkai himar wa kana lahum hasrah. Ya mun keur diuk teh kudu ingat ka Allah terusnya. Saya ngasih terangkan kamari pengertian ingat ka Allah itu apa? Ingat karena sesuatu yang mengantarkan kita kepada Allah. Oh ya. Lu mau bisa ente ingat ka Allah kumaha? Ingat ka Allah itu kamu ingat kepada ibu bapak kamu terus mengantarkan kita kepada Allah. Ingat kebaikan orang tua, ingat kebaikan guru, ingat kebaikan teman. Ai kebaikan itu ti saha? Ti Allah. Da ingat Allah mah saya ente mikirna kumaha ingat ka Allah, diingat-ingat Allah teh. Justru teu meunang itu ngagambar-gambar Allah nih. Jadi ingat ka Allah itu perlu apa? Perlu wasilah. Wabtagu ilaihil wasilah. Kita perlu wasilah. Enggak mungkin tidak ada wasilah. Karena langsung ingat ka Allah mah sesuatu yang mustahil dan terlarang juga. Karena Allah itu tidak bisa diingat, Allah itu tidak bisa difikirkan. Lah, wa anhu radhiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam. Sarua eta ge lam yusalluna 'alan nabi. Nah, ieu mah tambahan. Jalma nu diuk teu ingat ka Allah atawa henteu maca shalawat ka nabi. Kumaha
pang pendekna sholawat itu Allahumma sholli ala Muhammad. Itu salat Imam Malik, ya. Namun ente salat maca sholawat komo taraweh Allahumma sholli asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah Allahumma sholli ala Muhammad gitu. Itu cukup kata Imam Malik. Tapi kata Imam Syafi'i Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kudu disebut ali Muhammad. Itu kata Imam Syafi'i. Nah, urang mah urang tanya ku Imam Syafi'i. Karena apa? Lamun urang maca Imam Syafi'i, Imam Malik ka bawah. Lin. Lamun urang mawa Imam Malik, Imam Syafi'i teh ka bawah. Tak urang mah minimal Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu aja baca salawat. Saya mun keur tarawih makin gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum. Nah, pas engke rakaat ka-18 jeung ka-20 kakarak dituntaskeun. Ya. Dah. Jadi mun keur diuk ge kudu maca shalawat. Wa anhu radhiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam. Sarua eta ge ngan itu mah di luhurna jalasa lamun ieu mah man qa'ada. Awas bedaana jalasa jeung qa'ada teh kumaha? Kalau asalnya orang itu berdiri lalu dia duduk, nah itu salah, jalasan. Saya misal saya kernangtung, saya diuk, itu jalasan. Tapi namun asalnya jika kamu ya ngagepor ya. Pas ngagapor terus naik ka luhur, diuk kana kursi teta kok ada. Baheula geuning keur MTS teh kumaha? Jalingan dipimpin ku KM nanti gini julusan gini tungtung nanti namanya bahasa nanti mana ke MTS itu julusan nang di tanah kumu narang tung lah gitu nih yang itu teh julusan diuk jangan nangtung terus diuk bener teh ditah nangtung lah terus diuk nah, itu berarti nanti nangtung terus diuk julusan itu nan jalasa. Lamun kok ada mah kumaha? Nah jika kamu ya duduk heula terus naik. Nah itu kok ada. Man kok ada maq'adan lam yadhkur Allah taala fihi kanat alaihi minallahi tiratin. Nah cadua tuh. Nah jelema nu lamun keur duduk terus seingat ka Allah maka ngurangan gitu. Jeung saya jelema nu ngagoler terus ingat ka Allah oge maka ngurangan. Sarua we bisa ditambahan ieu. Saya jelema nu goes terus teringat ka Allah. Sarua wae kan gitu. Ya sarua wae tuh. Sarua wae tuh. Da ingat ka Allah mah kudu dina setiap kondisi. Dalam zaman Rasul aya goes mah pasti itu ditambahan. Kan saya kan keur goes gitu sabisa-bisa maca sholawat itu mah. Daripada ngalamun teu buku gitu. Ngomong ngobrol mah saya mah gue nangis sorangan. Intinya mah usahakan berzikir lah gitu. Kalau kita lagi duduk itu usahakan berzikir gitu. Usahakan zikir. Nah udah zikir nama telangkung. Subhanallah, alhamdulillah. Ngan akhir duduk, akhir majelis tadilah kudu dibaca eta mah. Subhanallah, Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Mun teu apal doa eta mah geus pensiun jadi muslim. Nya teu apal gitu. Nya teu apal doa. Cenah teu apalin teu apal dulu tah mah haroream. Mun teu apal berarti pensiun nanti jadi muslim gitu. Pensiun jadi muslim Nurdin. Masyaallah.